Bin i wiss. Hüt isch Samschti, de 21. Es isch e verdammt boring day. Es isch 14:03 und i ha zwei Snaps bekomme. I bi hüt am Morge scho sit mega langem wach. I ha eich am Morge woll filme, aber i has nit gschafft. Schau mal, wie breit das ich bin. Schnell will zeigen, wie breit das ich bin. Bitches. Ja, ich bin seit heute Morgen um 6:30 wach. Weil ich habe Test gehabt, Nachtest in der Schule. Ich musste am 8 Uhr in der Schule sein. Mein Gott. Aber heute ist auch irgendwie Geburt von meinem Kollegen. Ich weiß nicht, heute ist nicht so ein interessanter Tag, aber ich einfach mal will, einen Tag filmen, was echt eigentlich gar nicht so interessant ist. Enjoy the day, enjoy the ride, enjoy the ride. And everybody shot, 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 shot. Turn down for what? I'm a retarded ass motherfucker. Was ist denn da? Das ist der Stange. Geht's? Ja, der? Okay, mach nie schlecht. Du musst schon. Wow, mir ist verkackt. Hey, wir machen schnell, wie heißt das? Try not to laugh. Ja, Try Not to Laugh Challenge. What? I'm a Jehovah's Witness, and I was. Sup, I'm a Jehovah's Witness. Litness! Aber ich kenne auch die Vines. Kennst du die? President. I guess I have to do it myself. I know it's not. No. With my sister. Aber wenn wir es anders nehmen? Also, ja, wir haben wirklich sagen, ich kenne echt all die Videos. Ey, ich will eins, was neu ist. Ja, aber nicht Vines. Nicht Vines. Nee, was? Wow, what the fuck kommt jetzt? Oh. Und dann. Ah, nee! Oh. Das ist echt brutal. Ja, da weiß man, was passiert. Ja. Nee! Ich dachte, Ja, nee, maar. weg. Wenn wir es anders. Wir müssen durchziehen. Oh, like a glass, Cole. Nicht. Ich versuche nicht mehr zu lachen. Wollen wir jetzt richtig versuchen? Nein, ich versuche schon die ganze Zeit. Aber jetzt fest. Sehr fest. Easy. Du versuchst gar nicht, du musst richtig versuchen. Mann, versuch! Schau jetzt. Siehst du, ich halte es aus. Ja, nee. Daddy's home! Daddy's home! Yay! Oh my God. Das ist so schlecht. Das ist nicht so lustig gewesen, zum Glück. Ich hätte nie gedacht, dass das kommt. Wieso? 2, 1, go, Parker! Oh! Assassin's Creed. Jesus. Okay, oh nein. Ist das George Bush? Ah, nee. Was? Nein! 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 Das war der Schuss vom Jahr gewesen! Alter, warte noch! Das Kind sollte man einfach adoptieren lassen, ne? Ey, huere Scheissdreck, was macht die? Bitch! You ruined it. Oh nein, schau mir. Ja. Weißt du, er ist alt, das schafft er wirklich nie mehr. Oh nein, nein! Du nicht. Nein! Er hat so verdient. Ich Er schwöre. hat so verdient. Was hat er in den Kopf? Vor allen! Bro, jetzt lache ich die ganze Zeit nicht mehr. Aber die sind nicht lustig. Alter, wir bären die gleichen Schuhe wie der, Alter. Er hat genau die gleichen. Welche? Die Schuhe! Alter, die Schuhe sind so comfy. Richtig, richtig gut. Es ist so, als würdest du auf Sand laufen die ganze Zeit. Was innen? Ja, richtig weich. That's so funny. It's your birthday too? Schau, wie das mal tut. Nee. Ah! Sie haben sicher Angst. Ey, der hat dem nicht mehr gezahlt im Fall. Der ist sicher so ein Onkel. Whose uncle is this? Honey, where's the llama? Where's the llama? Oh. Oh Mann. Er hat richtig so, als wäre es Gras. So, als wäre es Gras. Ey, lass sie das Video im Bau. Ey, ihr seht noch mehr vom Vlog, wir filmen noch mehr den ganzen Abend. You do the most. Ja. Yeah. Geil Fokus, ich werde dich 7. 4 Uhr. 6, 6. Ey yo, test es dies. Funkavelli Kick kommt zu mies. Bringt der Jiggy Flavor, brechen flüssig Nick. Du weißt eh, bin immer noch ein Beast auf den Beats. Und die Cheeks weiter rein, wo ich cool bin wie ich. So tönt der Sound. Wo gehen wir jetzt gleich her? Wir gehen jetzt Bad City, Old City auf Bern. Bern City. Wie handelst du so im Alltag wie heute, echt in einem Tram, so mit deiner Grösse, wie läuft das so? Also schau, das sieht echt so aus. Psych, nigga. Hast du jetzt ja? Dann sitzt du dran. Dann kann niemand auf der anderen Seite sitzen, weil ausser du bist Lilliputaner. Oder wenn ich Platz machen will, muss ich so sitzen. Dann kann niemand durch. That's it. Kontrolleur. Filmkontrolleur. Nein, fuck, ich will. Hä? Ich komm. Wirklich? Guten Abend miteinander, ich werde die Folge Oh. Ja. Merci vielmals. Merci vielmals. Und wie ist so? Ja. 100 Stutz. Das ist geil. Ich habe jetzt gut, kann man rausgehen und dann etwas das Geld rauslassen? Nein, säcklich. Er ist am Arsch. Fährt schwarz. Ich bin schwarz, er ist weiß, wer fährt schwarz? Er. So, jetzt die Abend so ruiniert. Ja, also es ist nicht so schlimm, weil ich fahre schon seit ein paar Monaten ohne Billett. Aha. Ja, jetzt quasi. Mit 100 Stutz im Ball hättest du was können kaufen? Neue Schuhe im Dosenbach, 3 Paar Schuhe im Dosenbach. Etwa 10 Dürüm. Wow, wow, 10 Dürüm. Mit Arm, bitte? Ja, mit Arm gerne. Aber nicht gerne. Willst du ein Foto machen? Nein, nein, nur filmen. Soße bitte? Alles. Scharf, Mayo, Joghurt. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Wow, look, so traurig können die 100 Franken machen. Hallo! Ja, letztes Mal hatte ich Geburtstag. Ich bin 18. Alle Kollegen sind hier, wir feiern ein bisschen. Ist lit, ist wie lit. 243, Côté Yamboka, chill, ich nehme kein Coca. Gang auf Seite, bin Vorgeladen, schieße direkt in den Körgang, zerstöre den Körgang. Wir geben jetzt Vollgas in der Verlieren! Ich hab verlieren! Nein, wir gewinnen, nicht genug! Nicht genug! Mich langsam und lässig, trotzdem wird mir schwindlig. Es hat mich getroffen, ist wichtig. La Meuf fand's flüssig, willig. Komm, ein Pick mit dem Booty. Sie zeigt sich mit Hermes und Gucci. Johnny und Louis, Trosha, Brudi, Chinese, Fake Shit, Brudi. 3D Gang, wir sind live. Während wir in Sendepause sind, schauen wir unseren Film. Mit Tennis an, Muskeln her. Nein, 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 es hat nicht gelangt. Es hat nicht gelangt. Er ist richtig so, er ist Sag mal etwas Lustiges. Capirano. Lopez. Ich bin weiss. 24. Das ist nicht so lustig gewesen. Sorry. Sag mal etwas Lustiges. Banane. Chicken Nuggets. Sag mal etwas Lustiges. Sag Chicken Nuggets. Gabi ist klein. Oh. Nee. Der hat uns auch nicht weh, der Spruch. Nein. Back out of here. Back out of here. Sag mal etwas Lustiges. Du musst chillen. Bruh. Du bist doch zu neben heute Abend. Schlepp. Sag mal etwas Lustiges. Sag etwas Lustiges. Also. 10 zu 11. Sag. Also das Rätsel. Mach das Rätsel. Es ist lang, aber... Ich mache es. Ist egal. Also, schau. Du bekommst von mir 50 Stutz. Ich? Ja, und vom Emo. Okay. 50 Stutz. Ja. Dann kaufst du eine Jacke von 97. Ja. 97 Stutz. Ja. Dann hast du noch 3 Stutz. Nein, noch 3 Stutz, ja. Dann gibst du mir 1 Franken zurück und ihm 1 Franken zurück. Ja. Und 1 Franken behaltest für dich. Ja. Dann schuldest du mir noch 49 und ihm noch 49. Und plus... Und 49 plus 49 gibt 98. Gibt 98, ja. Plus die Franken gibt 99. Tipptopp. Wo ist der andere Franken, dass es 100 gibt? Ich weiß nicht, was der Franken ist. Irgendwie habe ich nur noch 99 Franken und ich schulde ihnen ein bisschen Geld, aber ich weiß nicht, wo der Franken her ist. Kannst du mir das sagen? Er ist im Fall dort hinten beim Bankomat, wo ich meine Katze verloren habe. Nein! Ja, die Merci. Nein! Die Merci hat mir Merci gesagt. Was? Soll ich dir etwas Gescheites sagen? Sag bitte. Wenn du schwarz bist, brauchst du Lotion. Give it up, yeah! Ay, mama told me, ay, not to sell word. Mama 17, 5, same color t-shirt. Mama told me, ay, not to sell word. Mama 17, 5, same color t-shirt. Young nigga poppin' with a pocket full of potty. Whoa, chemo, stop it, chopper, I'm a bitch, nigga. Yeah, party on a Sunday. Do it all again on Monday. Mit dem David, Geburtstag. Yes! 18. Hey, hey, hey. Ich bin nie nicht am Bügeln. Nie nicht am Bügeln. Ich bin Inder. Inder? Nein, nein, ich bin Tamil. Von welchem Land bist du? Warte mal, der eine hat doch gesagt, du bist von Indien, oder? Ja, Burundi. Ist in Ostafrika. Ey, Mann, geiler Scheiß. Hey, was? Was du trinkst? Du bist runtergehen. Ich bin 18, ich weiß nicht. Teure Champagner, ich leer aus, ich gebe Fick. Baby, we love, baby, we love. You might fear my ideas when it's time to pop pills and pop seals. When I run a fire drill, you right here. Every time we drop out, we drop. Savage, baby, I'm a savage, I ain't wrong, man. Hey, mach kein Licht, das ist nicht eigentlich. Ja? Scheißegal, Alter, jetzt ist nicht mehr, hä? Ja, Polizei natürlich. Die Bügler. Mir nur den Bügel am Bügler, Messi am Bügler. 24 Clipper am Bügler, Bügler. WG, WG. Squad, gang gang, squad, gang gang, ma Yugi squad, bang bang. On fait même pas partie de l'espace Schengen. Tu vois ce que je veux dire? Young Pop, AKS Finka pour les jeunes folles qui dorment tard, qui dorment tard, qui passent leur soir à jouer au poteau. Squad. Jerry, sag etwas Lustiges. Etwas Lustiges. Camirano. Yeah! Hey! Sag etwas Dummes. Etwas Dummes. Dummy. Ah. So lustig! Hey, ho, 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 lach, lach, lach. Ja. Hey, sag mal mühsam. Mühsam! Mühsam, ja. Sag mal mühsam für die Kamera. Mühsam, mühsam, mühsam. Ja. Ey, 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 ey. Komm. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? Oh, kannst du bitte hey gehen, bitte? Geh hey. Nigga bringt den Sound für die City. No worries, es ist noch lang nicht vorbei. NATIV Funkabelli.